كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Азкарш йоьшучу хенахь цу хьалха «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар, иза хьанна хьалха ала дезаш ду? Иза Аятул-Курси, тӀаккха доьшучу хенахь, я кхидӀа долу муьлхха а сурат доьшу, я начале сура хуьлийла, я сурат юккъара хуьлийла, иза доьшучу хенахь цигахь олуш ду: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Амма кхидӀа йолу азкарш, масалан, «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير», я «سبحان الله وبحمده», цигахь цу хьалха «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар, цигахь ала дезаш ду.